Нарӑс уйӑхӗн икки улттӑмӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче чӑваш музыкин фестивалӗ иртет. Ҫак уяв чӑваш кӗвви-ҫеммине чунтан юратакансене пурне те пӗрле пухать. Уявра тӗрлӗ спектакль-концерт пулать. Фестиваль Федор Васильевӑн «Шывармань» оперипе уҫӑлӗ. Паян артистсем хӗрсех хатӗрленеҫҫӗ. Иккӗмӗш числара «Шывармань» опера Федор Васильев ҫырнӑ опери пулать. Эпӗ унта Палля рольне вылятӑп. Виҫҫӗмӗш числара «Сарпике» балет пулать. Тоже Федор Васильев ҫырнӑ музыкӑпа. Пиллӗкмӗш числара «Нарспи» опера пулать. Григорий Хирбю ҫырнӑ. Эпӗ унта Сетнер рольне вылятӑп. Сира пурне те килсе курма сӗнетӗп. Надежда Степанова та «Шывармань» тата «Нарспи» оперӑсенче тӗп сӑнарсене калӑплать. Ку сӑнарсене уйрӑмах калӑпламалла, ӑшра, ӑшран кӑлармалла, чун витӗр кӑлармалла. Вӗсем мӗн шухӑшлани, тӗрлӗ хӑйсен саманчӗсенче мӗнле шухӑшланисем, мӗнле куракан патне мӗнле илсе ҫитермеллисене пӗтӗмпех шухӑшласа, ну, маларах хатӗрленсе ҫитмелле. Вара сӑнар калӑплӑрах пулать. Фестиваль нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленет.